Rejetés par leurs propres parents une nuit de pluie, Lamine et sa fille ont grandi dans l'ombre, le cœur scellé par un pacte de vengeance. Devenus riches et puissants, ils sont revenus des années plus tard pour faire payer chaque porte fermée, chaque insulte, chaque abandon. Mais quand la honte s'est abattue sur le village, ils ont compris, aucune vengeance ne peut recoudre une enfance perdue. Ils sont partis sans se retourner, laissant derrière eux un silence plus lourd que la haine et un village à genoux devant ses propres fautes. Les enfants abandonnés. La pluie tombait sans relâche cette nuit-là. Dans la petite cour en terre battue, une lampe à pétrole vacillait, projetant des ombres monstrueuses sur les murs de boue. Lamine, 10 ans, tenait fermement la main de sa sœur Safi, plus jeune d'à peine 1 an. Leurs vêtements trop grands, rafistolés de partout, étaient déjà trempés, collant à leur peau fine comme du papier. Leur mère, Aïssata, se tenait devant eux, le regard fuyant, ses yeux gonflés de larmes qu'elle ne versait plus. Derrière elle, leur père, Mamadou, brandissait un bâton qu'il abattait sur le sol pour étouffer sa propre peur. Depuis la mort du Benjamin, un petit garçon fragile que tout le monde appelait « le miracle », le couple n'avait plus qu'un mot à la bouche, « malédiction ». Et pour eux, cette malédiction avait pris les traits de Lamine et sa fille. « Partez » hurla Mamadou, d'une voix brisée par l'alcool et la rancune. « Sortez de cette maison. Vous portez le malheur. » Sa fille serra plus fort la main de son frère. Ses lèvres bleues murmuraient, « On a froid, papa, on va où ?» Mais Aïssata détourna la tête. Elle avait déjà tourné la clé de son cœur. Aucun mot. Aucune caresse pour la dernière nuit. Le vent poussa la porte branlante quand ils sortirent. La cour était boueuse, leurs pieds nus s'enfonçaient dans la terre glaciale. Ils trébuchèrent plusieurs fois avant de franchir le petit portail. Derrière eux, la maison resta sombre, sans même une lueur à la fenêtre. Pas un regard en arrière. Sous le grand arbre à la sortie du village, Lamine et sa fille s'abritèrent un instant. Le tonnerre grondait comme un cœur fendu. Lamine posa son front contre celui de sa sœur. « Ne pleure pas, Safi. Tant qu'on est ensemble, ils ne nous feront plus rien. » Mais Safi pleurait déjà. Ses sanglots se mêlaient au tambour de la pluie sur les feuilles. Elle demanda d'une voix étranglée. « Est-ce qu'on va mourir ?» Lamine ferma les yeux. Il pensa aux petits frères qu'ils avaient mis en terre 2 semaines plus tôt. Il pensa à leurs parents qui avaient cessé de sourire, puis de parler, puis d'aimer. Il pensa à ce vide. Et il jura, sans un mot, que ce rejet ne serait pas la fin. Mais le début. Ils reprirent leur marche, main dans la main, jusqu'à la vieille grange derrière le moulin abandonné. Là, sous un toit troué, ils se blottirent l'un contre l'autre. La pluie tombait sur leur corps frêle, mais une seule chaleur survivait, celle de leur serment silencieux. Dans l'obscurité, Lamine glissa quelques mots à l'oreille de sa sœur, comme une incantation. « Un jour, on reviendra, Safi. Et plus personne ne pourra nous chasser. » Et la nuit, complice, emporta ces mots au cœur de la tempête. La survie dans l'ombre. Au lever du jour, la pluie avait laissé derrière elle une odeur de terre détrempée. Dans la grange abandonnée, Lamine ouvrit les yeux le premier. Safi dormait encore, recroquevillée contre sa poitrine, ses cheveux emmêlés collés à ses joues. Ses paupières battirent quand elle sentit le froid la réveiller. Il n'avait rien mangé depuis 2 jours. La douleur de la faim ne ressemblait plus à une douleur, elle était devenue une compagne silencieuse, une morsure qui les tenait éveillés. Le vieux moulin, jadis animé, n'était plus qu'un squelette de bois et de rouille. Les habitants du village l'évitaient, disant qu'il portait malheur depuis qu'un meunier s'y était pendu. Pour Lamine et sa fille, c'était un sanctuaire. Personne ne viendrait les chercher ici. Personne ne viendrait les sauver non plus. Quand le ventre de sa fille gargouilla, Lamine se leva. Pieds nus sur les cailloux, il prit une boîte rouillée qu'ils avaient trouvée, un vieux pot de conserve et sortit vers la route poussiéreuse. Sa fille le suivit, chancelante. Ils arrivèrent à l'entrée du marché du village, là où les riches paysans étalaient leurs légumes bien rangés. Les 2 enfants, tremblants et sales, faisaient peine à voir, mais pas assez pour qu'on leur tende la main. « Dégagez, chien !» cracha un vendeur de manioc en brandissant un bâton. Un autre leur jeta une épluchure de mangue. Sa fille se baissa pour la ramasser, l'essuya contre son pagne, la coupa en 2 et partagea le peu de chair avec Lamine. Il mâchait lentement, comme si cette bouchée devait durer toute une journée. Au crépuscule, ils revinrent au moulin avec une poignée de pelures. Les bruits du village derrière ressonnaient comme un monde étranger, le rire des enfants normaux, le chant d'une mère berçant son bébé. Eux n'avaient que le silence du vent à travers les lames du toit. Assis côte à côte sur un vieux sac de jute, sa fille fixa son frère. « Pourquoi ils nous ont pas gardés? On n'était pas assez gentils ?» Lamine détourna les yeux. Comment expliquer à une enfant que certaines blessures du cœur deviennent des prisons? Il posa la main sur la tête de sa fille et murmura. « On va devenir fort. Plus personne ne nous jettera dehors. On ne m'en dira plus jamais. » Et cette nuit-là, alors qu'ils s'endormaient, un bruit attira leur attention. Une silhouette, voûtée comme une ombre,
se glissa à l'entrée du moulin, une vieille femme, ses cheveux blancs mêlés à un foulard noir. Elle les observa longuement, sans dire un mot. Ses yeux brillaient dans l'obscurité, comme deux charbons presque éteints. Sa fille voulut crier mais la mine la serra contre lui. La vieille parla enfin, d'une voix aussi rugueuse que la pierre. « Je sais qui vous êtes. Et je sais ce que vous deviendrez, si vous survivez. » Puis elle disparut, laissant derrière elle une odeur de fumée et une promesse de savoir interdit. Cette nuit-là, les deux enfants comprirent que même dans l'ombre, un fil invisible les liait déjà à leur vengeance. Le pacte du sang. La vieille femme revint, nuit après nuit. Elle s'appelait Mame Kimba, mais les villageois la surnommaient la sorcière du moulin. Personne ne savait d'où elle venait, ni pourquoi elle vivait recluse à l'orée de la brousse. Mais pour Lamine et sa fille, elle devint tout, leur guide, leur abri, leur poison et leur espoir. Mame Kimba ne leur apportait pas de pain. Elle leur offrait autre chose, des histoires de pouvoir, des secrets murmurés à la lueur d'une bougie noire. Elle leur montrait comment lire les gestes des autres, deviner leurs peurs, retourner la méchanceté contre les méchants. Vous êtes seuls? Tant mieux. Les loups chassent seuls avant de former une meute, disait-elle, en triturant ses colliers de cauris. Le soir, autour du feu tremblotant, elle traçait des signes étranges sur le sol poussiéreux. Sa fille répétait chaque syllabe, la voix tremblante. Lamine, lui, fixait Mame Kimba de ses yeux brûlants, il buvait chaque mot comme un poison qu'il transformerait en arme. Un soir, Mame Kimba leur tendit une petite lame, rouillée mais encore tranchante. La lune était haute, rouge comme un œil malade. Cette nuit, vous ferez un pacte. Un serment que même la mort ne pourra briser. Elle leur montra comment entailler la paume de leurs mains. Sa fille grimaça de douleur, Lamine serra les dents, le sang coula en silence. Ils collèrent leurs paumes l'une contre l'autre, mêlant leurs gouttes écarlates à la poussière. Répétez après moi, souffla Mame Kimba, comme une incantation. Nous ne pardonnerons pas. Nous reviendrons plus forts. Ceux qui nous ont rejetés, nous les rejetterons à notre tour. Le feu vacilla. Le vent s'engouffra dans la grange, soulevant leurs cheveux trempés de sueur. Sa fille, malgré sa voix faible, murmura. Ils vont avoir peur de nous, hein Lamine? Lamine hocha la tête. Dans ses yeux, un éclat nouveau brillait, quelque chose de plus dur que la haine, une promesse de ne jamais plus être faible. La vieille éteignit la flamme avec ses doigts noircis. Souvenez-vous, la pitié est un poison. Celui qui vous rejette un jour, vous rejettera toujours. Cette nuit-là, la grange ne fut plus seulement un abri. Elle devint un sanctuaire de vengeance. Sous la toiture trouée, deux enfants grandissaient déjà, leur cœur battant au rythme d'un pacte maudit. L'exil vers la grande ville. Les années passèrent, lentes comme un serpent qui mue dans l'ombre. Mame Kimba resta avec eux jusqu'à son dernier souffle, un soir où la vieille femme, allongée sur une natte trouée, leur murmura. Mon sang s'arrête ici. Le vôtre coulera plus loin. Mais rappelez-vous, la ville n'est pas un refuge. C'est un champ de bataille. Elle ferma les yeux, un sourire de sorcière figé sur ses lèvres. Lamine et sa fille l'enterrèrent derrière le moulin, sous un flamboyant. Sa fille y déposa une pierre blanche gravée d'un serpent, symbole de leur pacte. Le lendemain, ils partirent. Pas d'adieu au village. Pas un regard pour la maison de leurs parents. Les jumeaux, désormais adolescents, marchèrent jusqu'à la route principale, là où les camions de marchandises passent comme des monstres de fer. Lamine arrêta un vieux chauffeur en prétendant qu'ils avaient de la famille en ville. Le chauffeur, attendri par le regard sombre de sa fille, accepta pour quelques pièces volées à un commerçant naïf. La route fut longue, chaoteuse. Sa fille s'endormit sur l'épaule de Lamine, mais lui ne ferma pas l'œil. Il fixait les lumières lointaines de la grande ville comme un champ de promesses et de pièges. Dans son esprit, une phrase revenait sans cesse, ne plus jamais dépendre de la pitié. Quand ils arrivèrent à la périphérie, le chauffeur les abandonna au milieu d'un carrefour sale. Des immeubles gris montaient comme des tours de pierre, crachant une fumée noire. Partout, des enfants erraient, des chiens fouillaient les poubelles, des hommes sous-dormaient sur des cartons. Les jumeaux passèrent leur première nuit sous un pont. Sa fille grelottait. Lamine, désormais plus grand, lui recouvrit les épaules avec un vieux manteau trouvé dans une benne. Ne pleure pas, sa fille. Ici, personne ne nous connaît. Personne ne nous rejettera. Mais au fond de lui, il savait, cette ville pouvait avaler les faibles plus vite qu'un village. Le lendemain, un gamin de leur âge les trouva. Il s'appelait Fodé, un voleur de rue. Avec son sourire fendu et ses dents cassées, il leur proposa un abri, une vieille maison abandonnée où un gang de gosses vivait en bande. Ici, tu bosses pour manger, dit Fodé à Lamine. On vole, on distrait les passants, on fouille les poches. Si t'as peur, crève. Lamine hocha la tête. Il avait appris avec Mame Kimba que la peur est une arme qu'il fallait retourner contre les autres. Sa fille se tenait derrière lui, silencieuse, mais ses yeux observaient tout, les couteaux cachés,
les alliances forcées, les trahisons à venir. La ville les forma comme un marteau sur une lame. Sa fille, avec sa beauté étrange, attira vite les regards. Les hommes du quartier lui proposèrent de travailler pour eux. Lamine refusa, brisant une bouteille sur la tête d'un souteneur trop insistant. Cette nuit-là, blotti derrière un vieux rideau, Sa-fille chuchota. « Tu as dit qu'on serait fort. C'est vrai, hein ?» Et Lamine répondit, la voix basse et dure. « Oui. Plus fort que tous. Un jour, on ne volera plus jamais. C'est eux qui ramperont. » Au-dessus de leur tête, les lumières de la ville clignotaient comme un œil qui les épiait. Et dans cette jungle de béton, deux orphelins, rejetés par leur propre sang, s'apprêtaient à devenir des prédateurs. Les masques de la réussite, les années défilèrent, durs comme la pierre, sculptant leur corps, aiguisant leurs esprits. Dans les ruelles sombres de la ville, Lamine et Sa-fille ne mendiaient plus, ils régnaient sur leur propre petit royaume de voleurs, de receleurs et d'âmes égarées. Fodé, le premier à les avoir aidés, était devenu leur bras droit. Mais même lui savait, rien ne comptait plus que le pacte des jumeaux. À 16 ans, Sa-fille avait déjà compris l'un des plus grands secrets. Le pouvoir d'un sourire est parfois plus dangereux qu'un couteau. Sa beauté, autrefois cachée sous la boue et les larmes, était devenue une arme tranchante. Chaque soir, elle entrait dans les bars miteux où les hommes riches cherchaient à tromper leurs femmes. Elle riait, elle promettait, elle volait. Des bijoux, des montres, des secrets, tout finissait dans la poche de Lamine, qui savait transformer chaque miette volée en tremplin pour grimper plus haut. Ils achetèrent d'abord un vieux hangar qu'ils transformèrent en club clandestin. Dehors, on n'y voyait qu'une porte en fer tagué. Dedans, l'alcool coulait, les billets changeaient de main, les alliances se brisaient. Lamine restait toujours dans l'ombre, assis au fond, une cigarette entre les lèvres, observant les trahisons se jouer comme une pièce de théâtre qu'il aurait lui-même écrite. Sa-fille, elle, menait la danse. Elle connaissait chaque nom, chaque faiblesse. Elle savait qui battait sa femme, qui trompait son associé, qui avait des dettes de jeu. Et chaque secret, soigneusement noté dans un petit carnet rouge, devenait une corde autour du cou de celui qui croyait la posséder. Une nuit, après avoir extorqué un politicien véreux, Sa-fille s'assit près de son frère dans leur arrière-bureau. Elle posa le carnet rouge sur la table, sa voix brisée par l'ivresse de la vengeance. « Tu te souviens, Lamine ? Papa nous a dit qu'on portait malheur. Maintenant regarde-les. C'est eux qui prient pour qu'on ne les ruine pas. » Lamine sourit à peine. Ses yeux brûlaient encore de cette faim qui ne disparaîtrait jamais. « On n'est pas encore prêt, Sa-fille. Ces idiots d'ici, c'est rien. On doit aller plus haut. Plus loin. Quand ils sauront qui nous sommes vraiment, ce sera trop tard. » Pour cacher leurs origines, ils changèrent de nom. Dans chaque quartier, ils étaient d'autres, propriétaires de boîtes de nuit, trafiquants de secrets, prêteurs d'argent. Des masques sur des visages pourtant marqués par la même blessure. Un matin, ils se retrouvèrent au sommet d'un immeuble, à regarder la ville s'étirer sous eux. Leurs chaussures coûteuses foulaient la même poussière où ils avaient dormi enfant. Sa-fille frappa son frère à l'épaule, un sourire cruel aux lèvres. « Alors, le roi du quartier est prêt à rentrer au village ?» Lamine hocha la tête. Son regard se perdit au loin, là où la route disparaissait derrière l'horizon brûlant. « Pas encore. Mais bientôt. Quand le village entendra nos noms, ils ne reconnaîtront pas les enfants qu'ils ont jetés dehors. » Derrière leur sourire doré, les jumeaux savaient, chaque billet amassé, chaque secret volé, chaque masque enfilé n'était qu'un pas vers leur véritable but. Et ce but portait un nom, vengeance. Le retour au village. 20 ans. 20 ans de silence. 20 ans durant lesquels le village avait oublié ces deux ombres chassées une nuit de pluie. Mais ce matin-là, le vent portait une poussière étrange, une poussière de secret qui allait éclore. Lamine et Sa-fille revinrent en plein jour, dans une voiture noire à vitres teintées. Le moteur ronronnait comme une bête domptée. Ils s'arrêtèrent à l'entrée du village, près de l'arbre où, enfant, ils s'étaient abrités sous la pluie. Sa-fille sortit la première. Sa robe de lin blanc claquait au vent, pure comme un linceul. Lamine, costume sombre, lunettes noires, gardait ses mains croisées dans le dos. Il huma l'air brûlant, un parfum de boue, de chèvre et de souvenirs. Le village semblait figé dans le temps. Les mêmes cases en banco, les mêmes toits de tôle. Les mêmes vieux hommes sous l'arbre à palabres. Mais le regard des villageois se figea quand ils virent ces étrangers élégants. Qui étaient-ils? Des ministres? Des investisseurs? Mamadou et Aïssata, leurs parents, étaient encore en vie. Mais la misère avait rongé leur maison. Le petit frère, Miracle, celui qu'ils avaient chéri au détriment des jumeaux, n'avait laissé derrière lui qu'un tombeau craquelé. Leur cour autrefois pleine de rire n'était plus qu'un jardin d'épines. Aïssata, les cheveux blanchis par les regrets, se penchait chaque jour pour arracher les mauvaises herbes, comme si elle pouvait déraciner sa propre honte. Ce soir-là, les jumeaux organisèrent une réunion. Sous le grand baobab, ils firent installer des bancs, des lampes,
et distribuèrent de la nourriture. Le village entier accourut, attiré par les rumeurs. Ce sont de grands bienfaiteurs, paraît-il. Ils veulent reconstruire l'école, creuser un puits, soigner les vieux. Safie se leva la première. Son regard caressa chaque visage. Elle reconnut les moqueries, les gifles, les crachats d'autrefois, cachés maintenant derrière des sourires avides. Nous venons de loin. Nous avons réussi là où vous nous auriez laissé mourir. Mais nous n'avons pas oublié nos racines. Nous voulons aider. Un murmure de soulagement courut dans l'assemblée. Les enfants riaient déjà, les vieilles femmes applaudirent. Seuls Mamadou et Aïssata, assis au fond, sentaient une sueur glacée leur couler le long de la nuque. Le père chuchota. « Regarde bien, Aïssata. Ces yeux-là. Tu ne les reconnais pas ?» Mais la mère secoua la tête, incapable d'affronter ses propres fantômes. Quand la nuit tomba, Lamine s'approcha de la case familiale. Il s'accroupit devant la porte entr'ouverte, exactement comme le jour où il avait supplié qu'on les laisse dormir. Mais cette fois, ce furent ses parents qui, tremblants, se recroquevillèrent devant lui. Il glissa un paquet d'argent au sol, sans les toucher. « Nous reviendrons demain. Ne dormez pas trop paisiblement. Tout commence. » Dans le village, certains dansèrent déjà, croyant à la chance tombée du ciel. Mais sous la lune, dans le reflet des flaques, on aurait pu voir deux ombres main dans la main, et entre elles, la promesse d'un orage bien plus terrible que la tempête de leur enfance. La vengeance tissait. Dans le village, la rumeur grandissait comme une plante vénéneuse. On murmurait que ces « bienfaiteurs » avaient apporté la chance. On disait qu'ils allaient reconstruire l'école, soigner les malades, marier les orphelines. On disait aussi, mais plus bas, qu'ils ressemblaient étrangement à ces jumeaux qu'on avait chassés autrefois. Mais qui oserait le dire à haute voix? Safie se promenait de case en case, la tête couverte d'un foulard immaculé, distribuant du riz, du savon, des pagnes. Derrière son sourire, elle notait tout. Qui la remerciait avec sincérité? Qui prenait sans oser croiser son regard? Qui avait ri quand elle et Lamine crevaient de faim? Chaque nom, chaque geste, finissait inscrit dans son carnet rouge. Lamine, lui, rassemblait les hommes du village sous le grand baobab. Il promettait des crédits pour les récoltes, de nouveaux outils, du bétail. Mais chaque promesse était assortie d'une clause, une signature au bas d'un papier que personne ne savait lire, un serment qu'aucun ne comprenait vraiment. Et quand la foule s'éparpillait, Lamine se tournait vers Fodé, son bras droit resté fidèle depuis la ville. Ils pensent que nous sommes venus pour les sauver. Non, Fodé. Nous sommes venus leur tendre une corde qu'ils passeront eux-mêmes autour de leur cou. Dans la case de leurs parents, la peur avait remplacé la faim. Mamadou et Aïssata regardaient la nouvelle toiture offerte par leur bienfaiteur, les sacs de mil empilés dans le coin de la pièce. Mais chaque nuit, ils sursautaient au moindre bruit. Car dans les yeux de Lamine, ils avaient reconnu la tempête. Et dans le silence de Safie, ils sentaient la morsure du remords. Une nuit, alors que Safie faisait semblant de veiller sur eux, Aïssata la supplia. « Si tu sais qui ils sont, dis-le-nous. Qu'ils nous pardonnent ?» Mais Safie posa doucement un doigt sur ses lèvres. « Chut, maman. Profite de ton sommeil tant que tu le peux encore. » Pendant ce temps, les anciens voisins, les cousins éloignés, les villageois qui avaient fermé leurs portes 20 ans plus tôt, se retrouvaient pris dans une toile invisible. Un à un, ils signaient des dettes qu'ils ne pourraient jamais rembourser. Un à un, ils vendaient leurs champs, leurs troupeaux, leurs bijoux familiaux pour rembourser des prêts qu'ils ne comprenaient pas. Et chaque nuit, Lamine et Safie cochaient des noms dans leurs carnets. Leur vengeance ne tombait pas comme un éclair. Elle rampait, goutte après goutte, dans le puits de la honte et de la peur. Et quand le soleil se levait sur le village, tout semblait normal. Les enfants jouaient, les poules caquetaient, les tambours résonnaient pour un mariage. Mais sous la surface, chaque case, chaque famille, chaque vie était déjà enchaînée. Sous la lampe tempête, Lamine dit un soir à Safie. « Tu vois, sœur, la douleur est plus douce quand elle germe lentement. Ils ne sauront même pas quand tout leur monde s'effondrera. » Et Safie, caressant la couverture rouge de son carnet, répondit. « Qu'ils goûtent à notre exil, un grain de sable à la fois. » La chute de la maison familiale. Le vent secouait les manguiers cette nuit-là. Une chaleur lourde planait sur le village, comme un mauvais présage que chacun préférait ignorer. Dans la cour de Mamadou et Aïssata, les sacs de mil s'amoncelaient toujours, les lampes solaires offertes par les bienfaiteurs brillaient à la place de l'ancienne lampe à pétrole. Mais ces signes de prospérité étaient désormais entourés de murmures, la dette. Les papiers signés. Les promesses impossibles à tenir. Et surtout, la peur. Ce soir-là, Safie arriva seule dans la cour familiale. Elle portait un pagne rouge comme le sang de leur pacte. Dans sa main, elle tenait le carnet, relié de cuir, dont la lanière usée semblait prête à craquer. Mamadou, assis sur un tabouret bas, la regarda approcher comme on regarde un fantôme. Aïssata, blottie derrière lui, se balançait d'avant en arrière,
répétant sans cesse. Pardonnez-nous, pardonnez-nous. Safi posa le carnet sur la natte devant eux. Elle s'accroupit, le regard planté dans celui de sa mère, ce regard qu'elle n'avait plus croisé depuis 20 ans. Tu te souviens de nous? Demanda-t-elle d'une voix calme, presque douce. Aïssata hocha la tête, incapable de parler. Mamadou, lui, voulut trouver une excuse. On avait peur. On croyait. On ne savait pas. Mais Safi éclata d'un rire froid, un rire qui fit trembler la flamme de la lampe tempête. Vous ne saviez pas? Vous saviez très bien nous fermer la porte au visage. Très bien nous laisser dormir dans la boue. Très bien nous regarder mendier. Elle se leva d'un bond, et Lamine entra dans la cour, suivi de Fodé et de 2 hommes silencieux vêtus de noir. Mamadou se leva en chancelant. Qu'est-ce que vous allez faire de nous? Vous avez pris tout l'argent, vous avez mis tout le village à genoux, que voulez-vous de plus? Lamine s'approcha si près que son souffle brûla le visage de son père. Il posa la main sur son épaule, un geste qu'un père aurait dû offrir à son fils, pas l'inverse. Je veux que tu avoues. Devant tout le monde. Je veux que ta honte soit gravée plus profondément que nos cicatrices. Le lendemain, au lever du soleil, Lamine et Safi firent sortir Mamadou et Aïssata dans la cour. Les villageois se pressèrent, bouche bée, pour voir ce spectacle. Les vieux voisins, les anciens amis, même ceux qui avaient pris les dons revenaient maintenant, poussés par la rumeur, ils les forcent à confesser. Sous le grand baobab, Mamadou se mit à genoux, les mains tremblantes. Safi lui tendit le carnet rouge. Lis leur nom, père. Rappelle-toi chaque insulte, chaque porte claquée. Rappelle-toi comment tu nous as vendus à la nuit. Mamadou sanglotait comme un enfant. Les mots sortaient de sa bouche, brisés, maladroits. Les villageois baissaient les yeux. Certains se souvenaient du soir où la pluie avait emporté les jumeaux. Certains se souvenaient de la grange, du moulin abandonné, des rumeurs de sorcellerie. Mais personne ne dit un mot. Personne ne vint offrir une main. Comme à l'époque. Quand la confession fut terminée, Lamine et Safi ne dirent rien. Ils ne frappèrent pas. Ils ne hurlèrent pas. Ils tournèrent le dos, laissant leurs parents agenouillés, humiliés, sous les racines du baobab qui avait été leur refuge, 20 ans plus tôt. Et dans ce silence brûlant, le village comprit, la chute n'était pas une vengeance violente. C'était un poison lent, distillé dans la honte et l'indifférence. Le jugement du sang. Le baobab était toujours là, immobile, témoin des serments et des trahisons. Sous ses branches noueuses, Lamine et Safi avaient préparé la dernière scène, le dernier acte de leur longue vengeance. Pas de cris, pas de flammes, pas de machettes. Seulement la vérité, nue et coupante comme une lame. Au lever du jour, ils firent sonner un vieux tambour oublié, un battement sourd qui réveilla tout le village. Hommes, femmes, enfants, vieillards tous sortirent de leurs cases, vêtus comme pour une grande palabre. Les plus curieux s'approchèrent en chuchotant. Ils vont nous libérer? Ils vont annuler les dettes? Mais au milieu du cercle, Safi tenait toujours son carnet rouge, serré contre sa poitrine. Lamine, lui, fixait la foule comme un juge fixe les coupables avant la sentence. Fodé et ses hommes encadraient l'assemblée, silencieux comme des corbeaux. Personne ne pouvait fuir. Mamadou et Aïssata, à genoux, les yeux gonflés de larmes, étaient assis à la place où leurs enfants s'étaient autrefois abrités de la pluie. Le cycle était bouclé. Safi prit la parole, sa voix claire portait plus loin que les tambours. Vous nous avez rejetés. Vous avez ri quand nous crevions de faim. Vous avez fermé vos portes. Vous nous avez traités comme des chiens. Aujourd'hui, nous ne sommes plus ces enfants. Aujourd'hui, c'est vous qui mendiez notre pardon. Elle ouvrit le carnet. Les pages, tachées de gouttes de sueur, bruissèrent comme des ailes d'insectes. Nom après nom, Safi les égrena. Les moqueurs. Les voleurs. Les voisins qui avaient détourné le regard. Les cousins qui avaient volé leur part d'héritage. À chaque nom, un murmure de honte montait. À chaque nom, un homme ou une femme se levait, la tête basse, incapable de soutenir le regard des jumeaux. Puis Lamine leva la main. On n'avait plus rien d'humain, c'était une sentence, une pierre jetée dans le puits de leur passé. Nous ne vous prendrons rien de plus. Nous ne voulons pas votre sang. Nous voulons que chaque fois que vous boirez à votre puits, que chaque fois que vous labourez vos champs, que chaque fois que vous entendrez un enfant pleurer sous la pluie, vous pensiez à nous. Un vieil homme osa dire. Et si nous vous demandons pardon? Safi éclata d'un rire sec, un rire qui fit trembler les vieux piliers du baobab. Elle s'approcha de l'homme, posa une main glaciale sur son épaule. Pardon? Est-ce que la faim pardonne? Est-ce que la pluie pardonne? Est-ce que le moulin nous a pardonné? Non. Vous vivrez avec ce que vous avez semé. Puis elle tendit le carnet à Lamine. Dans un geste lent, presque cérémonial, il le posa au centre du cercle, sur un tas de paille. Fodé y mit le feu. Les pages se tordirent, se consumèrent, libérant les noms comme des cendres portées par le vent. Pas un cri. Pas un applaudissement.
Seulement le crépitement sec du carnet, dernier témoin de leur plaie. Les jumeaux tournèrent le dos au village figé. Aucune main ne chercha à les retenir. Aucune larme ne coula pour eux. Sous les racines du baobab, la honte resta, gravée comme un serpent lové autour du cœur de chaque villageois. Le silence après la tempête. L'aube se leva sur un village muet. Pas un enfant ne jouait sous le baobab. Pas une marmite ne chantait sur les feux de bois. Même les coqs semblaient avoir avalé leurs cris. Car la honte avait recouvert chaque case, chaque seuil, chaque regard croisé. Lamine et sa fille marchèrent jusqu'à l'arbre, où 20 ans plus tôt, ils avaient serré leurs mains d'enfants sous la pluie. Leurs pas soulevaient la poussière rouge, la même qui s'était incrustée autrefois dans leurs plaies ouvertes. Mais cette fois, ils n'avaient plus de blessures à cacher. Ils étaient devenus les ombres qu'ils avaient juré d'être. Derrière eux, personne n'osait les suivre. Le village les observait de loin, tapis derrière les murets, les toits de tôle, les branchages. Certains murmuraient qu'ils reviendraient, qu'ils exigeraient encore plus. D'autres priaient pour qu'ils disparaissent pour toujours. Mais aucun ne vint leur dire un mot. Exactement comme autrefois. Sous l'arbre, Lamine posa la paume de sa main sur le tronc rugueux. La même main qu'il avait entaillée pour sceller leur pacte. Il ferma les yeux, écouta le silence du vent. Puis il se tourna vers sa sœur. Sa fille, vêtue de blanc, tenait entre ses doigts un dernier morceau de la page brûlée, une cendre fragile qu'elle laissa s'envoler. Elle lui demanda d'une voix lasse. « Et maintenant? On a repris ce qu'ils nous ont volé ?» Lamine ne répondit pas tout de suite. Il fixait l'horizon, là où la poussière de la route se perdait dans un ciel encore pâle. Ses traits, durcis par les années, se fendirent d'un sourire trop petit pour réchauffer son regard. « Rien ne nous rendra l'enfance, sa fille. Rien. Mais au moins, ils savent. » Elle hocha la tête. Ses yeux ne brillaient plus de haine. Ni de soulagement. Juste d'un vide étrange, comme une mer trop calme après la tempête. Elle prit la main de son frère, comme il l'avait toujours fait. Deux jumeaux, deux orphelins vivants, deux âmes liées par un serment plus vieux que leur propre sang. Sans un mot de plus, ils quittèrent le village. Leurs silhouettes s'éloignèrent dans la brume du matin, avalées par la route rouge et les souvenirs. Derrière eux, la maison familiale, autrefois bâtie sur le mensonge et la cruauté, s'effondra pierre après pierre, non pas sous un feu, mais sous le poids d'une honte qui ne trouverait jamais de toit. Et sous le baobab, là où tout avait commencé, le silence devint leur dernier héritage. Là où les ombres se couchent. On raconte qu'après leur départ, personne n'a jamais revu les jumeaux. Certains disent qu'ils ont disparu dans un autre village, sous d'autres noms, pour recommencer ailleurs, plus loin. D'autres prétendent qu'ils se sont perdus dans la grande ville, noyés dans la foule comme deux fantômes sans tombe. Mais sous le grand baobab, quand la saison des pluies revient, on entend parfois le vent gémir comme un enfant qu'on a oublié sous la tôle. On jure que la nuit, deux ombres apparaissent sous ses branches, main dans la main, veillant sur les secrets gravés dans l'écorce. Une promesse murmurée, encore et encore, ne jamais oublier. Ne jamais pardonner. Le village, lui, n'a jamais retrouvé la paix. Les maisons se dressent toujours, bancales, comme honteuses de porter le poids de tant de silence. Les pères baissent les yeux quand ils croisent les fils qu'ils n'ont pas su aimer. Les mères se souviennent, chaque fois qu'elles bercent un nouveau-né, que l'amour qu'on refuse devient parfois un couteau. Et dans les contes que les anciens murmurent aux enfants pour les empêcher de jeter dehors ceux qui dérangent, on entend encore ce nom, les enfants de la pluie, ces orphelins que leurs parents ont abandonnés pour apaiser leur peur, sans savoir qu'un jour, la tempête reviendrait. Et qu'elle ne laisserait derrière elle que la poussière, la honte et le silence. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir. Abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus. Mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.